Kalau mancari pahalo, dapek upah dari Tuhan. Kalau mancari reda, Tuhan tu nah dapek dek awak. Arti kato, dapek kasih sayang Allah. Baa caro mako awak reda Allah dicari? Ikhlas. Ndak ado maharok ciek jo. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan beramal kecuali ikhlas karena mancari reda la ilaha. Baa caro e? Kana awak mangko talok sumbayang, sia magiah kudaraik? Awak mangko talok tagak, sia magiah kudaraik? Awak rukuak, sia marukuakan? Awak sujuik, sia mansujuikan? Awak ado, sia maadoan? Iyo lai Allah punyo karajo sado alah e. Nan minta upah tu sia detek tu, nan minta pahalo tu, nan minta pahalo tu inyo nan sumbayang taraso dek. Lun bakurah diri tu lai. Nyo dikurah diri dulu, nan ma lah minta kurah, baru ndak awak sumbayang lai. Awak tagak ditagakkan Allah, baa lo kok awak minta upah ke e? Kan ndak bagus tu doh, cenah. Nyo awak, kalau awak gaso e, ayo awak minta upah. Awak nan sadakah, awak nan sumbayang, awak nan puaso, awak nan naiak haji, awak nan umrah, awak nan sarolah e, ah, baru minta pahalo e. Tapi kalau awak sudah tiada, yang ado wajibul wujud hanyo Allah, samo jo awak tagak di muko camin. Lai pernah awak tagak di muko camin lo? Tantu dak elok camin. Dak tantu elok camin tu kan namonyo kaca. Tantu dak elok kaca. Dak tantu indak kaco, ayo kaco tantu dek nyo. Ah, tagak awak di muko kaco, lai ado awak nampak dalam e? Weh, lai nampak awak dalam kaco? Ah, tu ndak awak tu doh dalam e. Bantuak awak dalam kaco. Ndak awak gai tu doh, bantuak e je tu nyo, sabananyo ndak ado gai awak dalam kaco tu doh. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif TBS. Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang menghormati bapak-bapak basarto ibu-ibu sidang jamaah subuh Masjid Raya Sungai Sirah, Kota Pariaman. Alhamdulillah, sampai kini rutin satiok subuh pagi hari Kamis ini. Mungkin ado kito dalam keadaan berpuasa sunnah mungkin kali. Kito melaksanakan wirid rutin tarekat Satariah satiok hari Kamis pagi. Salanjutnyo, basamo dengan kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Bersalawat kapado Rasulil Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusri. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bil sabri. Demi waktu asar, wal asri, asri itu asar. Demi waktu asar, innal insan, sesungguhnyo manusia itu dalam keadaan marugi sarolah e. Kecuali illal lazina amanu, kecuali orang beriman yang mengamalkan mereka akan amal saleh. Wa tawasau bil haq, mereka itu tunjuak manunjuakan, timbua manimbuan di ateh kebenaran. Wa tawasau bil sabri, dan mereka juga saling mensabarkan dan menunjukkan di ateh kesabaran. Ibu-ibu jamaah masjid yang ambo hormati, Kini kito mamasuki tahun baru Hijriah, 1442 Hijriah. Artinya apa? Artinya kito harus pindah. Hijrah tu arti pindah lo. Dietong sajak Nabi pindah dari Makkah ka Madinah, sampai kini lah bara lamonyo Nabi pindah ko? Sampai kini lamonyo lah 1441. Ah, nan lah habih. Nan lah habih. Nabi hijrah, Nabi pindah, yaitunyo, "Wa nasiran Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma Asyura." Liek ado tadanga-danga dek awak tu. Allahumma ya qabila taubata Adamu alaihi salamu yauma Asyura. Ndak ado awak doa Asyura lai doh, eh. Wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salamu yauma Asyura. Mandoa yauma Asyura satiok ari nan ka-10 bulan Muharram. Awak lai bo ditabuik ye. Ndak takana mandoa Asyura lai dah. Lai bo mancaliak tabuik tabuang, nak jadi duya bana deh, tabuik tabuang. Ah, dulu biliak kini pulo. Ah, mandoa Asyura tu Nabi ndak mambuek dah. Haram, bid'ah. Nah, iko nan manjadi permasalahan di urang-urang yang indak berilmu, nan dituruik ne provokasi, ndak nan dituruik ne ndak ulama dah. Nyo ko dapek ne ulama Sungai Sirah, ulama Pariaman, ulama Sumatera Barat, didangan ne nan kecek ulama tu. Awak ndak kecek urang Palapau dangan. Urang di Palanta dangan kecek. Samonyo. Ha, lah tuo, lah gadang bakekah lai. Nan mangecek tu lai lapau je, lah banti lai kekah. Urang di Sukomanjoruan ndak talok bakekah umua 7 hari, umua 20 hari, ndak talok umua 20 hari bilo ado rasaki. Ha, jadi ndak. Kekah ko lah ke umua 7 hari je. Ke umua 21 hari je, lah lewat tu lapeh utang. Gilo. Manga dek itu carito, di ma ilmu dapek dek awak mangko takah tu dek awak carito. Ha, di lapau. Ha, urang di surau ustaz jo tuangku ndak manyabuik ka tu dah. Bilo awak barasaki lah. Ndak ado awak rasaki apo ka dikekah dek lo. Iyo, apo dikekah? Bakorban takah tu lah. Ndak ado barasaki apo nan ka dikorbanan. Akhir we anak awak barasaki tu cana. Anak awak barasaki awak lah maningga. Anak awak mangorbanan awak. Lai buliah bawa, ndak buliah pulo. Manga bakekah naiak haji je buliah dihajian dek anak awak. Ah, lah tingga tu baliak. Kaji awak itu kini lah. Kaji awak kini ko masalah demi waktu. Jan sampai rugi, kan itu. Oh, baa ko rugi ko? Hidup ko singijauk je, Tek. Singijauk bana awak iduik nyo. Gadih bara lamonyo, 20 tahun, 25 tahun, lah, balaki lai. Ndak lamo lo tu doh ni. Umua 45 tahun ndak bisa baranak lai doh. Apolagi angkek anduang kan, ado baranak lai. Baranak ali urang lah banduang, kok baranak sagan lo awak deh, Mak. Baranak anduang, patang sudah baranak baru. Lah lah gedek, ndak talok bajalan suruah doh. Masih anak, Nitin, inyo baranak. Ah, lah, telek awak. Nyo malahian anak. Nitin dirawat, sakik. Sia dirawat? Nitin. Eh, dek ai. Sakik lah. Sakit apa dia? Corona? Stroke Nitin, eh? Astagfirullahalazim. Masih dirawat? Ada tensi tinggi. Ah, ndak ado, alhamdulillah. Cuma ko yo tadi tu. Tensi tinggi. Jago-jago ka dimakan deh tu, kalau di ateh 50, ah. Lah di ateh 50 umua tu iyolah. Ah, makan dagiang, makan semua. Cuma kalau darah tinggi, capek rumah sakit tu. Kalau tensi tu capek. Mudah-mudahan sembuh, minggu katibo bisa mangaji baliak. Amin ya rabbal alamin. Nah, Allah baliak. Di ibu yang menghormati, demi waktu asar jan sampai awak rugi. Waktu ini hanya sebentar. Waktu mudo sabanta, wakatu remaja sabanta, wakatu awak matah rancak sabanta, wakatu tuo pun sabanta je. Nah, tuo tu singijauk lai tu je lai. Awak ka berpulang ke rahmatullah lai. Ah, maka isilah waktu tua atau waktu muda, pendek kato, wakatu wak lai hiduik. Nyo kalau ingin mancaliak urang nan hebat, ingin mancaliak urang nan teratur dalam beribadah, caliak subuah e. Kalau luhua e pandai urang sudah lah. Subuah ko timbangan e ko. Caliak subuah urang tu lo. Lai jago e subuah. Lai sumbayang ka masajik subuah, ah, itu takaran solat tu. Ndak di wakatu asa, ndak di wakatu magarik, ndak di wakatu isya, di wakatu subuah caliak elok. Lai jago subuah. Ah, nan tando itu cenah. Kana marah dah, Pak. Lai takana dek masajik subuah. Ndak Kamih lo, satiok ari ko. Tapi baa lai ngku, awak patang lalok, ari lah 2.30. Awak bisan awak bagalek. Ampulai awak bagalek lo. Eh? Takalo awak jago jam 9 sakali tu. Ha, tu biaso, eh. Iyo, kalau jam 4, jam 3 lalok baru ni. Jam 3, jam 4, jam 5, jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10 jago tu. Sabab lalok tu 8 jam. Kalau biaso taganggu. Ha, tu jawaban bagus. Kalau lah biaso teh, tajago surang jo awak, awak lah biaso subuah. Ha, lah. Jadi, baa caro yang ku urang yang tidak rugi, urang mukmin yang beramal soleh, nyo beriman, beramal soleh, maka apo yang dituju kini? Yang partamo sakali amal saleh awak, puaso di awal tahun sahari bulan timbua, bisuak atau ari 1. Kalau manuruik awak, kapon. Tihelah kini, manga kini kan, teh? Ari 1 atau ari ka Jumaik. Nyo ado bilang ado, ndak mau takana dek awak, eh, lo. Ha, bilo sahari bulan ni tunggu? Bisuak. Bisuak sahari bulan ni. Ndak kini sahari bulan ni dah. Kalau kini puaso lamo je. Nah, baru bisuak tunggu sahari bulan, bilang. Jan awak maikuik-ikuik urang sumbarang aja, awak. Diikuik je urang nan ndak katantuan ni, bisuak awak dilambuik ni amal awak carito muko. Nah, jadi pada waktu lo bisa digadoan ka muko awak nanti dah kira. Dilambuik ka muko elok, puaso elok tu nanti dah. Hati dah tu. Nah, ko amal kalian, bah, tibo di muko awak dia. Ha, tu. Jadi bisuak bilangan Rabaiyah, ari 1 bilangan Kamsiah. Nah, kalau negara, bisuak sahari bulan, sahari bulan, eh. Beko malam sahari bulan, sahari timbua, eh. Nah, bisuak sa etongan, eh. Nyo malam dulu baru ari, eh. Malam beko, ha, bisuak puaso, eh. Atau kalau manuruik ulaan, manuruik guru awak, kalau yo Satariah awak, ari 1 sahari bulan ado awak. Ha, buliah tu nyo, bisuak buliah, ari 1 buliah. Yo, tu puaso anu model elok tu, puaso awal tahun. Sudah tu nan kaduo ado ciek puaso Asyura. Buliah puaso Asyura, buliah puaso Tis'a, buliah puaso Ahada Asyara. Atau sabaliak tu. Buliah puaso tu di ari nan ka-9, buliah puaso di ari nan ka-10, buliah lo puaso di ari nan ka-11. Ancak bana puaso je katigo-tigo, eh. Kalau ari 1 sahari bulan, 1, 1, 8, Akaik 9, Sinayan 10, Salasa 11, berarti 1 Akaik Sinayan. Kalau sahari bulan manuruik awak ari Jumaik, Jamaik-Jamaik 8, 1, 9, Akaik 10, Sanayan, ah, puaso lo 3 ari, nah, mano awak buek-buek lah, nah, tu lah. Ku awak ndak talok puaso, tunggu, ndak usah puaso. Kalau ndak talok, ado buek ko, minimal mandoa di 10, ah, doa, eh. Ila hadrat nawaitul khaira, ila hadratin Nabiyul Karim Mustafa wal Habibi wa Mujtaba wa aman human fil ardi wa samai afdalun nubuwatil khairul wara wa Ahmadul ma tajul mursalina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fa Khadijatul Kubra wal Aisyatu radhiyallahu anha salillahi al-Fatihah. Tu Fatihah uku tu pandai, awak pandai tu dah. Sudah tu doa nan partamo, eh, sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasulul karim wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibina tahirina wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Amin. Jadi mandai awak, apolagi mandoa. Nan kaduo lai, Allahumma ya qabila taubata Adam alaihi salam yauma Asyura. Wa ya rafi'a Idrisa ila samai alaihi salam yauma Asyura. Wa ya ghiyasa Ibrahima minan nari Namrud laknatullah yauma Asyura. Sampai sudah. Nah, mandoa namo tu, mandoa payuang panji Siti Fatimah. Nanti di akhirat payuang tu cieknyo, Bok. Payuang panji Rasulullah. Tu urang laki-laki je buliah sinan tu nyo. Ndak buliah. Mangalo campua jo padusi laki, nan tak tahu duo kami nyo. Ah, tu mako Fatimah, wakatu Rasulullah ka maningga dunia, ibu-ibu ya. Nabi tibo malaikat mauik. Assalamualaikum, dibuka dek Fatimah pintu tu. Manggigia Fatimah Zahra mancaliak laki-laki tu. Babaliak Fatimah ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Buya, ayahku tercinta. Ada apa, Nak?" "Sia lo urang e tibo tu, ya, manggigia pasandian mandanga assalamualaikum e." Nabi tahu, "Ya Fatimah, haza hadimul lazat. Ini namonyo malaikat nan mancabuik keindahan dunia. Malaikat nan mancabuik nyawa atau malaikat mauik namonyo." Ado lo. Iyo, mauik. Ya, hadimul lazat tu nan mambukaan kelazatan, nan maangkuik, maangkek sagalo kelezatan. Nyawa kalau lah tacabuik, ndak ado lamak makan dah. Disuruang dah, jan itu lah. Nyo lah maningga, capek lah, gak sasuok ni, ndak ado. Ningga dah. Ndak bisa dah, Tangku. Cek awak bisa urang lah mati tu disuruang nasi. Jadi suruang nyo ayah nawa nasi dah. Sasuok ni nyo jo, capek lah, ndak bisa. Muncuang lah takatui. Urang sakik lah payah awak dah, ye. Ah, Allah baliak ini induak ambo, sanak ambo, sadoe apa-apa yang menghormati, apa-apa sidang jamaah yang kami muliakan. Jadi, malaikat mauik lah tibo. Ah, kato Rasulullah, "Ya Jibril, wahai malaikat mauik." "Ada apa ya Muhammad?" Kato Jibril, kato Jibril mauik, "Apo yang engkau minta terakhir ya Muhammad?" Jibril mana dia? Jibril di jalan. Mikail di jalan. Israil, Israil saya, Israfil udah hampir dekat. Mereka semua bekerja menghiasi surga, menyambut kedatangan ruhmu ya Rasulullah. Oke, diimbau Fatimah. "Fatimah." "Iya Buya, ke sini." "Ayah ini mau berangkat, wahai anakku. Apa yang kau minta kepadaku terakhir, wahai anakku?" Ko Jibril lah tibo, ko malaikat Israil ko bakaliliang. Nabi ka barangkek. Ah, kecek Fatimah, "Wahai Buya, ambo ndak minta birang ameh doh, Buya. Ambo ndak minta ladang kurma doh, ya, Ayah. Ambo ndak minta pangkat dan jabatan. Cuma ambo minta satu saja, wahai Buya." "Ada apa itu, Nak?" "Minta ambo seluruh kaum laki-laki nanti banauang di bawah payuang panji Rasulullah. Kami nan padusi, di ma kami ka banauang, wahai Buya, di Yaumil Mahsyar? Mako tolong mintaan kapado Allah, supayo sagalo laki padusi nanti akan banauang lo nek, di suatu payuang perempuan, payuang Siti Fatimah Zahra." Ah. Jadi kecek Nabi, dimintaan kapado Allah, supayo sagalo urang nan mamuliakan bulan Muharram atau 10 Muharram atau, kenapo disangkuik agak ingkin ko? Karano di 10 Muharram terbunuahnyo Hasan dan Husain, cucu kanduang Nabi, anak Siti Fatimah. Ha, tu caro Pak. Ah, kecek Rasulullah, "Wahai Jibril, apakah kau telah mendengar kehendak Siti Fatimah?" "Iya, ya Allah." Sabalun bakandak Siti Fatimah, sabalun didoane, sabalun basarai, Allah telah menyiapkan untuk seluruh perempuan payuang panji Siti Fatimah, payuang panji Siti Khadijah, dan payuang panji Siti Asiah. Ya, Aisyah, salah sabuik, maaf. Dia ado tigo payuang nanti. Mangko digelarlah dek urang tuo-tuo untuak maingek sejarah. Mangko di bulan 10 Asyura ini mandoa payuang panji Siti. Iyo kato malah baik. Iyo nyo malah baik. Ado lo urang ni ndak yakin. Ndak ado kan tu tunggu ndak diam. Ndak parlu yakin ado. Nyo mangaji ko sia nan yakin, alhamdulillah. Nan indak jan dipaso lo. Kalau nan dasar urang tu mambidiahkan urang, bidiah aja karajo sadolah adonyo. Kau mangaji ko bidiah lah, kau ndak ado Nabi bidik ko dah ko. Apolagi masuak YouTube ko ndak ado lo buek Nabi ko dah ko. Bidiah lo tu. Ni kan masuak YouTube, di ma juo awak mangaji malam siang di ma juo tetap kaluar YouTube, ndak ado indak ado positif kaluar. Ado Nabi mambuek YouTube tu tu. Ma ado Nabi ba-YouTube ke? Jaringan internet tu apo? Zaman tu alun ado lai. Iyo tu mangko, jan disamoan jo zaman abih. Awak ka Makkah, manga, Bu? Ria. Iyo, kan kecek urang tu nye. Tamasuak ibu ciek kalau ibu mangecek lo. Maaf, Bu. Awak garak ibu ya. Nah, ria itu, Bunda, talataknyo di perasaan Anda. Samo jo awak basadakah 100 ribu. Ah, tujuan awak. Awak urang sadakah 5 ribu, ribunyo awak 100, disorakan di Sungai Sirah lo. Ibu Marni 100 ribu, ci anak 20 ah. Ciri anak. Apo maksud ci anak tu kan induak nan ketek tu dah. Ah, ci anak, canak, cani, cajo, cajo, cuniang. Cuniang Dewi tu, Cuniang Dewi tu baik. Ah, di ibu tadi bagus di kecek urang ria tu, Ngku. Ria tu kembali kapado hati pelaksana. Ah, tujuan awak basadakah 1 ribu supayo disorakan bana? Ado urang tujuannyo supayo tahu urang baso nyo sadakah 1 ribu. Ado urang tujuannyo supayo ditiru urang. Ha, tu nan sabana. Kok ndak ria je, kok azan ria lah kok tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, ria. Tadanga di urang. Padahal tujuannyo maimbau urang tu mah. Ah, lah nampak dek ibu dek elok tu. Jadi, ria kembali kapado perasaan masing-masing. Kalau awak ikhlas karena Allah, awak sadakah 100, tuntuang ditiru dek urang ko 100. Dan kok ndak bagudu saketek, elok bana deh. 2 ribu, ado 2 ribu lo nyo. Ah, tu badoso elok tu. Nyo maniru nan ngenek pulo, balas. Panggilan, panggilan lain lo tu. Tu kan nan basadakah, wah. Manolong urang karamik. Ko suruah awak kan sudah musajik ko karamik lai ko, ha. Ah, tolonglah sakotak karamik, 1 ribu. Ah, buliah lah. Nampak urang basadakah sakaramik, awak bakah lo karamik. Ah, nah, baliau baliak. Kini ambo mangatokan bahwa doa Yauma Asyura di Padang Pariaman kini lah agak bakurang. Cuma memperingati Asyura masih banyak. Karano Nabi mambuek lo mamarintahkan untuak bapuaso di ari nan ka-10 bulan Muharram. Nabi tibo, Bu, dari Madinah, di Makkah kan hijrah tu, Bu, ah. Tibo Nabi di Madinah, badapek urang sadang puaso sinan. Nyo 10 Muharram tu lah Nabi hijrah. Tacengang Nabi, cek nak. Cek nak. Oh, cek nak. Ah, itulah di lakang je lah cek nak duduak, tu lah tingga cek nak kan. Ah, itu makanya urang diduduakkan di muko, hanyo di lakang maota-ota jo Uni Sarinan tu nah. Ah, lah oleh ibu-ibu, indak dunsanak, apak-apak sidang jamaah yang ambo hormati, labiah wakatu dah. Alah lah, lewek jam 6 ah. Urang ngaji biaso lakek jam 6 je, tapi dia lah sudahan sejarah sekali. Malam bek dah mulai subuah ni. Ambo lah jago dek lo tadi jam 5 kurang 10, ambo lalok liak. Kiro urang abang di, Allah Akbar je. Iyo, jam 5 tu kan lah abang dek dah, jam 4.30, jam 5 kurang 10 ah. Ambo pulang malangkau di Padang, ambo mangaji malangkau di Kuranji, Kalumbuak namo di Padang tu. Kalumbuak Kuranji, Masjid Baitul Mukminin, tibo rumah lah jam 2, 1.30. Lalok jago jam 5 kurang 10 ah. Adek 5 kurang 10 baru urang mangaji, bae lalok liak. Alah ibu rumah, tapi kawirit, cari lah urang labang tu aja. Ah. Adiak. Iyo, agak lambek tu masuk tadi. Nah, apo permintaan Siti Fatimah? Nanti di akhirat, ya Rasul, seluruh orang laki-laki bernaung di bawah panjung Rasulullah, payuang panji Nabi. Kami perempuan ndak mungkin. Mangko mandoalah engkau, ya Rasulullah, tolong minta ke seluruh perempuan ini. Aduh, payuang perempuan nanti yang dipacik dek anakmu yang banamo payuang panji Sati Pati, atau payuang panji Siti Kadi, atau payuang panji Siti Ai, atau nawaitul khaira ila hadratil karim Mustafa wal Habibi wal Mujtaba, wa Fatimati Zohra, wal Khadijatil Kubra, wal Aisyatu radhiyallahu anha, syai'lillahi alfa. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tu Fatihah doa tu Asyura. Nah, jadi tu mangko urang tu, kebijaksanaan urang tu dulu, baa caro dek elok, baa caro dek canak, dibuek elah wakatu mandoa itu, silamak dilampok di ateh jo apam, bantuak payuang panji nah bantuak e. Lai takana dek awak ko lai? Lai takana. Lai ado aceh nak mambuek dulu tu. Dulu, kini ma ado lai. Kaji aja iko, dak disabuik ungku baru salamo ko je. Kayuang Panji Patimah tu je. Iyo kan, lah lamo dak sabuik kan? Ah, itu ko malah baik tukang baco doa tadi ko. Doa ko namo e? Doa Asyura. Mako ado Asyura namo e? Sabab dibuek di ari nan ka-10 ah. Buliah jo di ari nan ka-11. Buliah jo di ari nan, pas nanti tibo ka rumah tu ko. Awak sai bulan 1. 119, Akaik, 9, Sinayan, 10, 11, 12, mandoa Yaum Asyura di Rawang Kota Pariaman rumah ambo. Dak ado nan nak pai-pai soro lai. Awak ndak bisa pai nungku, awak ka baganak ari tu tuangku, kok baganak dosa pai. Kadang dulu nganggo awak kato ka mangaji, nyo baganak. Awak kato ka ziarah ka makam Inyiak Katik Sangko, bisuak ko ka baa lo, nyo baganak lo liak. Nah, awak ganak lo liak nyo ngku. Baa dak pai janak, awak baganak ngku. Baa jo awak pai. Bilo awak lah sudah baganak lah. Ha, nyo baganak taruih nyo tu leh. Ah, tu indak ado salah menghormati. Jadi sebagian kaji dari apo ko ngku? Daripado Innal insana lafi khusri, illal lazina amanu wa amilus salihati. Orang mukmin yang beramal saleh. Doa termasuk amal saleh. Mandoa, aqdi alainal hajati. Barakaik Nabi Adam, barakaik Nabi Ibrahim, barakaik Nabi Isa, barakaik Nabi Musa, barakaik Jibril, barakaik Mikail, barakaik Israil, barakaik Israfil, barakaik sarugo, barakaik narako, langik bumi, sadolah, barakaik Allah manjadikan itu, aqdi alainal hajati. Ya Allah, agiah kahandak kami. A kahandak, yaitunyo lapeh dari narako dan masuak ka sarugo. Amin ya rabbal. Doa awak ndak bagarah doh lo, andai-andai ibu dunsanak ambo. Doa ndak bagarah doh, di dunia salamaik nee. Di akiraik salamaik nee. Tapaliharo lo dari narako nee. Masuak lo ka sarugo nee. Allahumma a'izhu min azabil qabri wa azabin nar. Lapeh daripado azab kubua, lapeh lo dari azab narako. Kan itu kahandak nah. Tapi kahandak yang sebesar itu, ibu, ndak mudah didapai hanya sekadar doa saja. Ya Allah, ya Tuhan, dapeklah padi gak 1000 padi, wah. Tu awak namuah ka sawah, namuah dapek je tu. Ya. Awak nak salamaik di dunia, tapi namuah bandakek ka Tuhan, nan tukang salamaik kan Tuhan sorang pandainyo. Awak sakik corona, bisa dokter maubek? Ndak. Tuhan nan bisa mancegah tu nyo. Salamo ko awak dikicuah aja dek urang sakorona, sagalo lah tempo lo sakolah baliak, matilah andie sadolah sudah ko. Dulu nak model ko panyakik-panyakik katumbuahan, panyakik kolera, ndak turun tambilang, bah, ndak naiak tambilang zaman dulu kecek urang, namo ndak dapek namo tu, Pak. Ndak ado model ko zaman. Lu mati siko tu kubua doh. Kalau maningga lo cek lah ya. Alah tu penularan penyakit kolera tu dulu. Penyakit katumbuahan. Alah tu kini ndak ado lah. Cubo cari di Pariaman ko, sia nyo urang nan dapek corona tu. Ha, ini permasalahan tu, tapi kuatir lah. Dek pemerintah tu santiang, tapaso awak maikuik pemerintah, abak kecek lah, iyo caknyo tu. Ndak sekolah, indak melah. Sekolah daring, daring melah. Sontak lai ndak makan, ndak makan melah. Ha, tu malawan sudah anak-anak ko ka ayah lai. Nyo negara ko, Bapak Ibu, samo juo bayah bainduak. Kok dapek ne pemimpin tu sayang e ke masyarakat ko samo jo sayangnyo induak ka anak ne. Ha, baru salamaik awak ne. Lah ulang baliak, tingga lah tu, kana jo corona tu lah abih kini mah. Kali bisa ka musajik nyo mah. Ha, jadi, kalau kahandak nak salamaik dunia dan akhirat, maka perjuangan ni ndak saketek doh, teh. Ambo caliak baliak. Ka Jakarta je awak salamaik kini ko 1.200.000 ongkoh. Ka Jakarta salamaik urang tu, ah. Ko salamaik di dunia salamo-lamo e. Bara kiro ibadaik awak tu diagiahan ka Tuhan tu. Kadang baibadaik ndak ikhlas tu doh. Dietong e pahalo sumbayang e. Ka Sojik sakian pahalo e. Di Makkah sakian pahalo e. Di Madinah sakian pahalo e, kecek. Nah, di lambuik ni Tuhan ka muko awak dah tu lai. Ha, ko pahalo ang angkuik lah sadolah e. Makan pahalo ko, kecek Tuhan. Kenapa? Karena ibadah yang tidak ikhlas ditandokan dengan urang baharok sesuatu. Bagus sumbayang na di Makkah, Bok, supayo dapek pahalo 100.000 masjid, anda tidak ikhlas. Bagus sumbayang di Madinah, Bok, supayo dapek pahalo 1000 masjid, anda tidak ikhlas. Tu baa nyo, pahalo tu lah jalehnyo diagiah Allah tu nyo, cuma awak baibadah lillahi rabbil. Lah, ulang baliak. Jadi, ibu-ibu, di bulan Asyura, amal awak nan partamo sakali puaso di awal tahun. Bilo tu sahari buliah ari Jamaik, buliah ari Sabtu. Itu. Nan kaduo amal kito yaitunyo mandoa payuang panji Siti Fatimah. Nan dikatoan urang bid'ah. Bid'ah ko angko, bid'ah ko ndak ado Nabi mambuek. Benar itu. Memang ndak ado Nabi mambuek payuang panji Siti Fatimah tu doh. Samo jo mauluik. Mauluik tu Nabi ndak pernah lo tu doh. Apolagi badikia congko awak. Ndak ado Nabi mambuek badikia tu lah. Badikia tu bahaso Piaman, ndak bahaso sabananyo ndak badikia doh, bazikir. Babeda-beda lah. Bahaso awak badikia, kama tu pai badikia, mandanga urang badikia. Ado pelokan nan asli bahasanyo ndak badi doh, bazi. Bezikir, makna berzikir, mangana, maingek. Sia nan dikana kalau manzikir Nabi tu mangana Nabi, tu mangko assalamu alaika ya Zainul Anbiya'i, assalamu alaika atqa atqiyai, assalamu alaika asfa asfiyai, assalamu alaika azka azkiyai. Sampai beko sudah, sampai malam tu, assalamu alaika. Ado Nabi badikia assalamu alaika? Ndak. Sia badikia? Awak. Nan mangana Nabi tu awak. Isinyo sejarah. Nah, ini ibu-ibu yang berhormat. Agak tu bulan Syura ini. Bulan yang mau Syura, ndak Nabi doa payuang panji Fatimah doh. Awak nan maminta ka Allah, barakaik Asyura ini, barakaik Muharram ini, barakaik Rasulullah, barakaik Jibrail, barakaik Aisyah, barakaik Khadijah, barakaik Siti Fatimah, supayo Allah lindungi nanti di hari Yaumil Mahsyar. Ha, tu badoa Asyura lah sudah ko di rumah awak masiang-masiang. Imbau tuanku, adiak ambo kuat. Tuanku, ko 10 Muharram tuanku mah. Badoa ka umah. Sabanyak ko umah sia nan lah pernah dijejak dek tuanku, nan lah tu. Tu ado dek tu. Alah, ya, alhamdulillah. Lah mandoa awak sadolah deh. Ha, ya. Yo takah tu, nyo di amaliah tu, tu lah lebihan tu. Doa yo Asyura. Mandoa ulu tahun ko sudah manjabik padi awak. Mambiak barakaik namo itu mah. Sudah tu mandoa bulan samareh doa kanak-kanak. Sudah tu mandoa ka bulan puaso doa sagalo nan tuo tu tuo. Nyo arwah tu ado suatu hadis mangatokan jolongai pulang arwah tu sakali saminggu. Sudah tu pulang sakali 15 hari. Sudah tu pulang sakali 40 hari. Sudah tu pulang sakali 100 hari. Sudah tu pulang satiok hari ka bulan puaso. Tu namonyo bulan arwah atau bulan kanduri namo di urang. Kalau di Ulakan tu urang mandoa tiok umah laki baratik tagak tiok umah. Saluruah umah baratik tagak satiok 10 hari nan ka puaso, 10 hari ka puaso tu tagak tiok umah. Alah tu urang maamalkan ibadah. Awak mandoa surang malin je betong je leh mandoa awak barancek lo talua di kau tu. Talua je limo tu lah 20 ribu. Ha, bara lo lah do eh. Ha, bara lo anu di kau tu sadakah pakiah tu, beko bara lo di kau tu. Amuah 10 ribu ndak, 20 ado di kau tu, ha. Makan awaknyo, astagfirullah. Basajo Tuhan baetong. Untuak ka dibaok ka akhirat mah. Nasi nan dimakan urang di rumah awak disadakahan untuak ayah anak, suami, ayah, induak nan lah maningga. Diagiah lo pitih beko, pitih tu sadakah lo namonyo, untuak dibaleh dalam, dak ado kan untuak urang tu, untuak awak sadolah artinyo tu. Lah, salasai kaji tu angko, alun sangenek lai, jan sampai awak lo nan mangecek bid'ah. Bid'ah tu adalah sagalo perbuatan amaliah yang indak pernah dicontohkan oleh Rasulullah Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bid'ah ini dibagi oleh Imam Sayuti menjadi duo. Ado bid'ah dalalah, ado bid'ah hasanah. Nan dikecekan dalalah ko badoso awak mambuek. Ma contoh ko, perayaan tahun baru Islam dihadiri oleh artis-artis ibu kota, Ayu Ting Ting. Tu hukumnyo haram. Ayu Ting Ting lah ya. Ya. Tapi malam ini kita pergantian tahun Hijriah 1 Muharram. Mari sama-sama kita ramaikan dengan menghadirkan Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sakti, penceramah kondang Kota Pariaman. Ha, model malam ko model tu. Panuah musajik sampai kalua, baru naiak, tibo sadolah, naiak kuliah, anu, anak-anak UI, UIN, UIN kini dulu, kami IAIN namo kami. Ah, nyo kan anu kini ko, oh, KKN. Liek ado jo sekecamatan tu anak-anak mahasiswa lai, tibo sadolah nan panuah sampai kalua pakai tenda. Ah, ceramah ko, ceramah, yaitunyo manyambuik hadirnyo tahun baru Hijri. Ado Nabi buek tu, ndak ado Nabi buek tu lah. Nabi ndak ado buek tahun baru, manyambuik tahun baru tu lah. Beko ka manyambuik tahun Masehi, nah Nabi pakai sabalunnyo maningga, Nabi mamakai tahun Masehi. Tahun Hijriah ndak ado Nabi makai lah. Hijriah ko lah 4 tahun setelah Nabi maningga. 5 tahun ni, 3 tahun Nabi maningga, baru dibuek tahun ko disepakati. Ado sejarah nanti mambacoan. Ah, nah Nabi itu iduik, tahun ni tahun Masehi ko je pakai Nabi. Nabi je lahia 571 Masehi. Tanggal bara Nabi lahia tu ko? Tanggal 12 Rabiul Awal, 571 Masehi. Lah ado tahun Hijriah lai. Ah, jadi sasamo je dah, Wak. Ah, jadi kalau mambuek orgen tingga sumbayang. Bacewek, pakai baju-baju ketek, baju sampik, baju adiak nyo lahia tadi, sakang ade ka paho, eh. Lalu malatuih paho, apolai canak pakai tu, baa bantuak, eh. Anak pakai baju model tu, manganya. Wah, payo bantuak, eh. Astagfirullahaladzim. Ah, lah baliak. Nah, jadi itulah nampak dah kaji tu, Ibu, ah. Itu amaliah-amaliah. Nah, terakhir kaji kito, maka seluruh amal kito tadi guno untuk mancari reda. Kunci cieknyo, kalau mancari pahalo, dapek upah dari Tuhan. Kalau mancari reda, Tuhan tu nah dapek dek awak. Arti kato dapek kasih sayang Allah. Baa caro mako awak reda Allah dicari? Ikhlas. Ndak ado maharok ciek jo. "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan beramal kecuali ikhlas karena mancari reda la ilaha. Baa caro, eh? Kana awak mangko talok sumbayang sia magiah kudaraik. Awak mangko talok tagak sia magiah kudaraik. Awak rukuak sia marukuakan. Awak sujuik sia mansujuikan. Awak ado sia maadoan. Iyo lai Allah punyo karajo sadoalah, eh. Nan mintak upah tu sia detek tu, nan mintak pahalo tu, nan mintak pahalo tu inyo nan sumbayang taraso dek. Lun bakurah diri tu lai. Nyo dikurah diri dulu, nan ma lah mintak kurah, baru ndak awak sumbayang lai. Awak tagak ditagakkan Allah, baa lo kok awak mintak upah kek, eh? Kan ndak bagus tu doh, cenah. Nyo awak, kalau awak gaso, eh, ayo awak mintak upah. Awak nan sadakah, awak nan sumbayang, awak nan puaso, awak nan naiak haji, awak nan umrah, awak nan sarolah, eh, ah, baru mintak pahalo, eh. Tapi kalau awak sudah tiada, yang ado wajib wujud hanyo Allah, samo jo awak tagak di muko camin, lai pernah awak tagak di muko camin, lo? Tantu dak elok camin. Dak tantu elok camin tu kan namonyo kaca. Tantu dak elok kaca. Dak tantu indak kaco, ayo kaco tantu dek nyo. Ah, tagak awak di muko kaco, lai ado awak nampak dalam, eh? Weh, lai nampak awak dalam kaco? Ah, tu ndak awak tu doh dalam, eh? Bantuak awak dalam kaco. Ndak awak gai tu doh, bantuak je tu nyo, sabananyo ndak ado gai awak dalam kaco tu doh. Yo, ko ndak nan dalam TV ko ndak awak ko doh, bantuak awak tu nyo, mangalo den masuak ka dalam, eh. Ah, je dah elok tu. Ndak tamuek doh. Ah, nah, jadi bantuak tu nyo. Itulah nan dunia. Kok sumbayang bantuak awak, kok basadakah bantuak awak, kok mangaji bantuak awak. Sabananyo ndak lain ndak bukan karajo Allah. Dalilnyo, la fa'ilun alal itlaq illallah. La fa'ila. La fa'ila, bari saya dulu, ya. La fa'ila. Ndak ado yang berbuat, ndak ado yang bapi'il, kecuali la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mako aku tagak ditagakkan Allah, aku rukuak dirukuakkan Allah, aku sujuik disujuikkan Allah. Aku nan bakarajo tu apo Allah? Oi, awak nan bakarajo tu apo Tuhan? Kalau Tuhan punyo karajo, baa kok awak nan mintak upah, eh? Baa kok awak nan mintak pahalo karajo, eh? Awak nyo barang batang aia di subarang urang, tu mintak upah baju barang ke? Ma upah den batenggek di ateh pungguang ko ungku, den bahe jo kaki den sajo lah. Lah den subarang lah batenggek di pungguang den tu mintak upah lo ke den. Kan ndak ado baka awak namo itu lah, kecek Tuhan Allah. Allah nan managakan, Allah nan marukuakan. Hayai, alemu, kudarai, iradai, samia, basir, bargarak tubuah nan kasa, karano bargarak tubuah nan aluih, bargarak tubuah nan aluih, karano kudarai la ilaha. Tubuah nan bargarak kini ko, nyawa nan bargarak kini ko, apo Allah nan bargarak? Ah, Tuhan. Hiduik a'yan karajiah, karano hiduik a'yan sabitah, hiduik a'yan sabitah, karano hayat la ilaha. Awak nan iduik kini ko, nyawa nan iduik kini apo Allah? Allah. Tahu a'yan sabitah, karano tahu Allah. Awak nan tahu apo Allah? Ah, kalau lai Allah sado e, ah, abihlah sado lah. Kaputusan engkau, aku tidak ada. Yang ado hanyo la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Sutan banamo Aminullah, pai ka pakan kadai kumango. Kaji lah salasai, paham lah jo Allah, bagaikan pasang suruik ka muaro. Ingek-ingek, Ibu, ai gabak bisuak, gabak acelek kito mandoa Yaum Asyura di Kota Pariaman, di Rawang, kediaman Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati. Di sasamo tibo nanti deh. Makan basamo rumah ambo tu lah suah lo deh lo. Angkuik nasi. Kalau ndak, ado kali makan. Kalau ndak ado nasi, nasi urang ambo ado, tanang lah. Ndak awak, awak Sungai Sikan angkuik nasi dongko, mangkuik anu je nye, ado juo. Lah, itulah, ari lah jam 6 lewat saparampek, Ibu. Untuang-untuang barakaik guru sapaik Nabi rahmat Allah. Salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.